Balık sürüsüne bakın, şu balık sürüsüne. Yıkılıyor aşağısı. Hadi bismillah, çapayı çaktım buraya. Bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, o yazan sürüden bir tane Hasancık'la kandırmayı başardı. Bir 5 kilosu var maşallah. Bayağı mücadele etti. Bana biraz hafiften uzaklaşmışlardı akıntıyla. O yüzden yakından videosunu çekemedim. Ama o sürü yemleniyordu zaten. İndirir indirmez 1 2 3 sardı, güm diye bastı. Çok güzel bir aksiyonla verdi. Evet.